va a explotar. Y todo el agua va a ir directito a... ¡Cacamucho! Pero qué mal nombre. No tenemos mucho tiempo. Claro, algo tenemos que hacer. Uno, por favor. Oigan, tienen que ayudarme. El excusado gigante está desbordándose. ¿Y ya intentaron jalar la cadena? Ya es un poquito tarde, pero tengo una idea. ¡Somos todo oídos! Y mejor que sea rápido. Sé que tuvimos diferencias, pero cuando sí trabajamos juntos logramos mucho, así que si confían en mí, creo que podemos salvar la aldea. Se entendió y rápido. ¿Y nosotros qué hacemos? ¡Escarbar! ¡Los gatos no escarbamos! Ok, ya, no escarben. ¿Quieren nadar? ¡Ya lo oyeron! ¡Escarben!